Historia tej kolekcji to jest taką trochę nieprawdopodobna. Jakże się uczyła dawno temu niemieckiego, to my miały taką grupę dziołchów, czynos były i uczyliśmy się z takiej czytanki Deutsch 2000, kaj były właściwie wszystkie historie osnute na Hamburgu, czyli i jakiś tam był hotel z tego Hamburga i jakieś wierszyki. No i tak się złożyło, że my tam na tym kursie w Goethe-Instytut były najlepsze i dostaliśmy taki bonus, że mogliśmy pojechać na kurs niemieckiego do Hamburga. Jasne, że to nie było za darmo, ale troszkę nam go tam zasponsorowali. I taka jedna Kornelia, ona cały czas chodziła i padała: patrzcie, hotel Vier Jahreszeit, ten hotel z naszej czytanki. Poszliśmy tam ten hotel obejrzeć i my tak chodzimy po tym Hamburgu, oglądamy to, co my na obrazkach narysowanych jeszcze wtedy miały w podręczniku. A ja się wspomniała taki wierszyk jeszcze z dzieciństwa o mrówkach, o dwóch mrówkach z Hamburga, które mieszkały w tym Hamburgu, a chciały pojechać do Australii. No i one się na ta rajza spakowały, ale zalazły ino do Altony i w tej Altonie je strasznie rozbolały nogi i to już był koniec tej wędrówki, tego Wanderschaftu. No i ja nigdy nie wiedziała, co to jest ta Altona, ale po tym, jak jeździła metrem po Hamburgu, to wykryła, że to jest dzielnica Hamburga. I jakby mieli wolny czas, to się postanowiła do tej Altony pojechać. To był luty, zimno, ciemno, ten cuk, nie, metro tam jechało i słuchajcie, ja się zaczyna bać, bo do cuga wsiadła o 17, a on 17:40 jeszcze jechał. I zaczyna się coraz bardziej bać, kaj to ta Altona jest. No na tym schemacie to tak wyglądało pięknie, nie? Jakże do tej Altony przyjechała, wielkie piękno, taką dzielnica staro, to kiedyś było oddzielne miasteczko, to się jeszcze bardziej wylękła, bo tam na ulicach Luty mieszkało pełno bezdomnych Arabów, one tam mieli madrace rozłożone na trotuarze i tam spali i całe to miasteczko było, dzielnica, pełno takie małe domki, małe sklepy i ja się coraz bardziej bała, ale szła jak w zaczarowanym świecie, bo tam jeszcze wtedy nie jeździła do takich dalekich krajów, to tam pierwszy raz w tych sklepach widziała takie rzeczy, które one tam produkowali i sprzedawali. No wszystko już było pozawierane. No i doszła do takiego sklepu, kaj była 2 razy większa misa niż ta i na tej misie były wyłożone jajka z kamienia. Takie no podobne do tych. Pierwszy raz takie jajka w ogóle widziała. One były podświetlone takimi jakimiś specjalnymi promieniami. Po prostu to było tak, jakby ją widziała jakoś jaskinia Aladyna i ją tak stała i się dziwała. Te Araby tam spali na tej ulicy, widziała, że im jest zima, nie? Ale oni widzieli ten mój zachwyt i chciała strasznie się, aby takie jedno jajko kupić. No ale niestety, ja tam była na kursie, kurs każdy dzień był do 18, to był ten jeden dzień, kiedy my mieli trochę więcej wolnego, ale obiecała się, że ja się kiedyś taką kolekcję zrekonstruuje. I rzeczywiście tak się stało. Się dziwocie na połowa mojej kolekcji, a to było pierwsze jajko, to się mianuje Alabaster i to, że się kupiła w Hiszpanii. Ja wam nie będę opowiadała o każdym, bo bym chciała porozprawiać w ogóle o historii jajek, ale takie richtig ciekawe, które by mogła padać, że to jest coś pięknego, to na przykład
te jest z miejscowości Pamukkale ze Turcji i ona jest z pianki morskiej. Co to jest ta pianka morska? Ja bym powiedziała, że taki tuf wulkaniczny albo co, one jest lekkie, pięknie wyrzeźbione i kiedyś z tej pianki morskiej ludziska se robili fajki. I to, że se przywiozła z Pamukkale, te wygląda byle jak, jest leciutkie, no może nie byle jak, ale widać, że jest jakoś tak zrobione, choćby trochę sztucznie. One przyjechało do mnie aż z Nowej Zelandii i ten mi przywiózł mój synek, jest drzewiany i jest takie oklejone taką, ja nawet nie wiem jak to jest zrobione. Te dwa to jest moja zdobycz, patrzcie, to jedna jest w poprzek, ma też trajfy, a drugie wzdłuż. Kupiłam się je na targach i była całą misa tych jajek, każde było inaczej, a ja się wypatrzyła takie jedne i takie jedne i one stanowią Polka. I tak bym wam długo mogła gadać, no to jest jeszcze była na takim rejsie, była w parku Krugera, ale nie w Afryce, nie, to u nas w Europie, ale richtig tam te dzikie zwierzęta, te tigry, te żyrafy były, co tam jest Kazik w Holandii, trochę spała w tym autobusie, no bo nie mogli mnie wyleźć, co by nos tyger nie zeżarł, ale jajko żech se uszczeliła i one je przywiezione z Afryki richtig, także to tam było jako pamiątki. I teraz co? Ta kolekcja mnie zaczyna wciągać, to się pokazało, że do takiej kolekcji to idzie kupić kajtową taki kieliszek. Bo jaki mogła być? Jak żeście się uczyli mitów, no to wiecie, że Leda z łabędziem urzędowała i potem zniesła jajko, nie wiem, z łabędź. Ale takie polskie, piękne, takie kieliszki, one, to jest art deco, one są w kształcie takich kurek, samo modro, a sam czarno. No i tak zaczynam się uczyć o kieliszkach, o przyprawnikach i o jajkach. Idą święta i o jajkach bym chciała poopowiadać. Ludzi zawsze fascynowało jajko. Mój tata to mi panu, patrz, z takiego jajka to się wykluje piskle i one ma dziób, pióra, układ krwionośny, skóra, oczy, wszystko z jajka. Co w tym jajku musi być, żeby te piskle, wszystko to dostało, nie? Jak one wiele werci. Ja się myślę, że te ludzie w dawnych czasach myśleli dokładnie tak samo, bo historia jajek kamiennych, dokładnie tak jak te, które trzymam w ręce, ona się wywodzi sprzed 5000 lat ze starożytnego Egiptu. W każdym razie tam pierwsze datowane węglem kamienne jajka, pięknie barwione, cynobrym, złocone, na modro, na czerwono, znajdowali wetknięte do grobowców. Po jakiemu? Bo to jest symbol życia. Z jajka powstaje życie. Niektóre prymitywne ludy to nawet padają, że kiedyś świat wykluł się z jajka. Po niemiecku święta wielkanocne nazywają się Ostern. Co to za słowo? Ano, była taka starogermańsko bogini pogańsko, nazywała się Ostara i ona właśnie była od tych obyczajów tej wiosny, tego budzenia się do życia. Po jakiemu my się zajmujemy jajkiem, malujemy jajka, święcimy jajka, skoro udowodnią wam, że to jest, znaczy nie udowodnią, dopadną wam, że to jest taki troszkę symbol, który już ma pora tysięcy roków. Bo to jest symbol odradzającego się życia. To jajko, one ma w sobie moc przetrwania, moc odrodzenia się i zrobiła się z tego cała taka historia ludowych
kroszonek. Co to jest kroszonka? Krasić, czyli malować, ozdabiać. Moja mamulka poradziła pięknie igłą dropać jajka. Ją poznała na Facebooku pana Piotra Szafrańskiego, pokazywała wam jajko od niego, strusie jajko wielkie, które dla mnie wystrugał. On już teraz na Facebooku pokazuje piękne jajka, które te mustry, one są dziurki. Białe jajka z dziurkami, no coś tego musi nawiedzieć, ale jaka jest ta strona duchowa, bo to jest strona materialna. My te jajka malujemy, potem układamy je do koszyczka, idziemy ze święconką i przy tej tradycji stołu wielkanocnego za tym jajkiem, tak jak opłatkiem, się trzeba przełamać. A czemu jajkiem? No bo opłatek to jest symbol chleba, a jajko, skoro z niego wszystko poradzi te piskle dostać, no to jajko jest takim symbolem, że właściwie jakby nam brakło jedzenia, a będzie jajko, to one nam wszystkiego dostarczy. Także ja się bym przyznał, że ja za bardzo nie wierzę w te historie o cholesterolu, które są w jajkach. Moja babka to jak se robili jajecznica, to z 5 jajek, a na każde była jedna łycha masła i dożyła 96 roków. No ale co jeszcze mi się podoba w tej obyczajowości? A co mi się dzisiaj nie podoba? W moich śląskich stronach jakby synek przyszedł, dziołchał obloć wodą, to on by miał przesmolone na całą okolica. U nas było tak, przypominam wam, że nie z Chorzowa Batorego, czyli z Hajduków, że dla małe synki, w domu takiej dziążki, 7-8 roków, że mogła mieć, klupały w lany poniedziałek do drzwi, pytały się, czy je duma, czy Stefka je duma i czy one mnie mogą posikać perfumami. Oni mieli perfumy, albo jakoś woda kolońsko, przeważnie była wtedy modno być może. I co taki synek dostał, mama się zgodzała, bo to moja mamulka decydowała o tym. No jak się zgodzała, to mnie przywołała, on na tym progu mi polał trochę tych perfum na głowę i dostał albo cukrowanego zajączka, albo jakoś tam też ozdoba ze marcepanu, albo pięknie malowano kroszonka. Myślała się, że się najbardziej cieszył z tego zajączka, bo go mógł zaraz zjeść, ale moja mama miała specjalnie taki koszyk narychtowany właśnie cukrowych zajączków, takich kroszonek właśnie dla tych moich ewentualnych kawalerów. A skąd zajączek? Padł się zając marcowy. Bo wiecie co? Jakbyście dzisiaj się podziwali jeszcze za okno, to jest zima, sypie śnieg, a przyroda swoje wie, już są bazie, już liście rosną, znaczy liście, o Boże, listki. Dzień, kiedy my to kręcimy, to padło, że już jest taki zaczątek, brzoza się pierwszo tak zawsze spino i już tam ptoki zaczynają ćwierkać. A zajączek się w marcu już rodzi i ta siła życia, tego przetrwania w tym zimnie, to jest też taki symbol. Także jakbych wam miała życzyć święta, to się życzy wesołych świąt, nie, spokojnych. Pan Jezusek mu zmartwychwstać, to jest takie, jak to by pan Cerowski padł, wow, że to jest takie wielkie święto. Ale w te drugie, w ten lony poniedziałek, ja wam życzę mało hacharstwa, a dżentelmenów dużo, z takimi pięknymi perfumami, to im, jakie to powinny być czaruti, to im tam narychtujcie jakieś pięknie pomalowane kroszonki własnoręcznie.